Hanyuma rero uno munsi twashimye ko tuganira namwe abamenyeshamakuru, ubwa mbere kugira ngo mudufashe gutanga ubutumwa bw'ibikorwa turiko turakora canke tugiye gukora nka diaspora ndundi, na cane cane nk'uko mubizi yuko buri ku mwaka utashe leta y'u Burundi yashizeho indwi yahariwe Abarundi baba mu mahanga kugira ngo bashobore kuza mu gihugu, bahure na leta y'u Burundi, baganire, baterere, bongere kandi bumve ijambo ry'indongozi. Kuri uno mwaka rero, nk'uko mubizi, ino ndwi yahariwe Abarundi baba mu mahanga izoba kuva ku itariki 29 kugera ku 31 z'ukwezi kw'indwi. Hanyuma iruhande y'ivyo rero, twebwe nka diaspora ndundi, diaspora idasinzira, yunze ubumwe kandi y'ibikorwa, twarashoboye gutunganya ibikorwa bitari bike, cyo twita side events, aho tuzogerageza kugira ngo duhure nk'Abarundi, ariko dukore kugira ngo duterere mu iterambere ry'igihugu. Uno munsi sinza kubabwira ibyo tumaze kurangura, ni vyinshi, akanya ni gato, urabona ko dufise akanya gato ngaha, mugabo turafise uwundi munsi tuzobabwira ivyo twaranguye mu kiringo c'umwaka wose. Mugabo ubu tugomba kubabwira ibintu bikomakomeye twibaza yuko Abarundi n'amakungu bakwiye kumenya mu byo turiko turatunganya. Twaratunganije rero ikintu gikomeye, ico twise inkingi z'imbonakazoza. Nk'uko mubizi, leta y'u Burundi yarashizeho ico no kwita imbonakazoza y'igihugu, aho bavuga bati Uburundi mu 2040 buzobe bwifashe, mu 2060 naho buzobe buteye imbere cyane. Twebwe twabonye yuko nka diaspora iyo mbonakazoza ntishobora kuja mu ngiro mu gihe tutariko turabikorera akazi, yaba leta, yaba twebwe abandi baba hanze, yaba mwebwe abamenyeshamakuru, baba Barundi bose bitwa ko bakunda igihugu cyabo vy'ukuri. Twebwe twabonye rero ko twoba aba mbere nka diaspora mu guterera kugira ngo iyo mbonakazoza tuvuga twishikeko vuba bwangu. Kugira ngo twishikeko vuba bwangu rero, twavuze tuti reka turabe ikintu twoterera kugira ngo Abarundi n'Uburundi bashobore ku vy'ukuri gushika kuri mwirya mbonakazoza. Nk'uko mubizi, ni ikintu ciza cane, hamwe tubishitseko twese tukiriho vyoturyohera rwose. Nico gituma rero twavuze tuti reka tugerageze dukore ibishoboka, tuzane rero ico twise twebwe inkingi z'imbonakazoza event, akaba rero ari igikorwa kizokwama kiba buri mwaka, buri mwaka, buri mwaka, kugira ngo tugume twibukanya. Hanyuma rero twebwe, nk'uko mubizi, muri kiriya gitabo harimwo inkingi, hakabamo n'ama objectif menshi, aho umwe wese afise uruhara azogera ko kugira ngo dushobore gushika aho dushika kwirya mbonakazoza. Twebwe rero twavuze tuti irya mbonakazoza ntishoboka mu gihe ata nkingi twoba dufise ziyigize, apana zirya zanditswe gusa. Twe twavuze tuti rero reka turondere muri mwebwe, mu Barundi bari mu Burundi, abo twita inkingi y'imbonakazoza, inkingi z'2040, 2060, ni ukuvuga abantu bashigikiye irya mbonakazoza, abantu biteguye kuyikingira no kuyigwanira kugira ngo tuyishikeko. Nabo rero twe tuvuga tuti uri inkingi y'imbonakazoza. Burya inyifato yawe irajanye n'ibivugwa muri kirya gitabo? Mbega urugendo twatanguye turiko turajana? Naho rero twazanye iryo higanwa twise inkingi y'imbonakazoza, kugira tutangure kurondera inkingi, abantu bumva ko ujya mugamba ari mwiza, ariko kandi tutagize uruhara kugira ngo duhaguruke dushigikire ujya mugambi, ujya mugambi ntiwoshoboka. Naho rero tuvuga tuti tugomba kuraba abantu bavuga bati ujya mugambi ni mwiza kandi turipfuza ko woba, kuko muvyibuke ivyanditswe biri mu bitabo ni vyinshi, muga bitigera bija mu ngiro mu gihe abantu batariko barabikingira, mu gihe abantu batabikorera akazi, bica biba indoto. Twebwe rero tugomba kubona birya bintu vyabaye bitakiri indoto, kuko ibihugu tuba aho hanze turabona ingene vyateye imbere cyane. Naho rero tuvuga tuti 2040 tuhashitse. Tukahashika kurya tuhavuga igihugu cifashe, vyoba ari ibintu vyiza gose. Kandi tugize uruhara twese, nta myaka myinshi yohera, 2040 ntihorinda gushika tutarashika hajya hantu. Tugomba rero gutangura urwo rugamba rwo kwigisha ubwa mbere Abarundi bose, baba bari hanze no mu Burundi, akamaro kari muri birya bintu vy'inkingi z'imbona kazoza, kirya gitabo, babizirikane. Icya kabiri, babikorera akazi. Twifuza rero ko Abarundi bose baba inkingi z'imbona kazoza kugira ngo Uburundi bw'ejo dushaka duheze tubushikeko vuba bwangu. Aha rero ni uwo muganda diaspora tuzanye kugira ngo tubabwire ko ku nshuro ya mbere rero twatunganije iryo higanwa rizoba rifise icivugo kivuga kiti: "Twubake Uburundi bw'ejo mu guhindura ingendo n'inyifato, twishimikije ubumwe, ubumenyi n'impano." Ni ukuvuga tugomba yuko ubwo Burundi bw'ejo tubwubaka ari uko dutahuye neza ntibushobora kubakwa tutarahindura ingendo. Tukiri ba bandi ntivyokunda, dutegerezwa kuba bashasha kugira ngo ubwo Burundi dushaka kubona tubushikeko. Aha rero rino higanwa rirafise n'akantu bita slogan. Turafise abantu babigize neza, ngira ngo baraza kuza bababwire ingene bizoba bimeze neza cyane, aho tuvuga tuti: "Ndi inkingi y'imbonakazoza." Umuntu wese yumve yuko ari inkingi y'imbonakazoza. Ariko kubera icivugo c'umwaka kivuga kiti: "Ubumwe, ubumenyi n'impano ni ingabire ku Burundi", ni ukuvuga umuntu afise iyo ngabire ku by'ukuri n'igihugu kiba gitomboye. Ubu rero tugomba guhera ngaho. Naho rero iri higanwa rizoba mu ntara zose, hanyuma bagahiganwa kuva ku rwego rw'intara, hama hakaba na compétition ku rwego rw'igihugu. Ngiriye ko rero muca mwumva neza yuko iri higanwa rya mbere dutunganije dufise ihangiro. Ni ukuvuga twashimye ko tugira icivugo kigana mu guhindura ingendo n'inyifato. Aha rero ntitubwira Abarundi gusa, tubwira leta ati: "Aba muri leta, hindura ingendo; Abarundi, hindura ingendo; aba diaspora, hindura ingendo; Murundi wikorera utwawe, hindura ingendo; mu journaliste nawe, hindura ingendo." Ko na murazi hari igihe bigora, tuvuze tuba turiko tubwira bose mu bisata byose kugira ngo umwe wese ahindure ingendo. Abazokwitaba rino higanwa rero twarabasabye ko biyandikisha. Ikiringo twari twatanze caheze ku wa gatanu, ariko twarongereje ikiringo. Ubu iyandikwa rikazohera ku itarike 27 ku bagomba kwitabira rino higanwa. Ni ukuvuga ku munsi wa gatanu tuzoba twugaye kwakira abagomba kwitabira ihiganwa. Ubu ibitigiri dufise birashimishije byamaze kwiyandikisha, ariko tugomba ko baguma biyandikisha ari benshi. Inimero biyandikisha ko ni 77 11 51 15. Niyo nimero umuntu arungika aka message gusa: "Je nitwa naka, mba ngaha, ngomba kwitabira iryo higanwa Inkingi z'Imbonakazoza." Hanyuma rero abiyandikisha, ni imico 5 gusa dukeneye. Bwa mbere, abacapa. Iyo mbonakazoza, mwe muzi gucapa, yicape, ducape iyo mbonakazoza, hanyuma tuyimanike hose mu gihugu. N'ubuvyutse atsitaye atsitare ku mbonakazoza. Ubuvyutse ikintu ca mbere abona imbonakazoza. Sinzi ko vyumvikana. Kiba ikintu kiturimwo twese. Aha rero tuca tugira ko, kuko twabonye ko umukuru w'igihugu dufise arabihagararako cyane kandi arabikunda, natwe tuvuga tuti: "None kubera ko umuntu aguma asemerera turi ngaha ntidushigikire?" Tuje rero gushigikira iyo mbonakazoza, tuyishikeko. Abahinga rero mu vyo gucapa bacape iyo mbonakazoza, baducapire ingene twohindura ingendo n'inyifato, baducapire ingene twogira ubumwe, baducapire ingene twoteza imbere ubumenyi n'impano byacu. Nico tubasaba. Abacapa rero, bizoba biryoshe cyane tubonye umuntu yaducapiye ikintu ciza cerekana ingene ino mbonakazoza izoba imeze n'ingene twoshikako mu mwanya muto. Si ugucapa gusa rero, murazi gucapa ko bituma, ibicapo bituma uronka message mu mwanya wihuta kandi atawukomerekeje. Abacapa rero nibaducapire iyo mbonakazoza. Hanyuma Abandi bantu dukeneye ni abaririmbyi. Abaririmbyi ntibakora indirimbo, ntibatuzane indirimbo z'abandi canke zitajanye n'icivugo, nibadukorere indirimbo zijanye n'icivugo, indirimbo zijanye n'imbonakazoza. Hanyuma rero baduhanure rero ingene twohindura ingendo n'inyifato, ingene twoba bashasha, ingene twokomeza ubwo bumwe, ingene twoteza imbere impano, ingene twoshigikirana kugira ngo dushike kuri ya mbonakazoza, ingene Umurundi wese yogira uruhara mu kubaka buno Burundi. Babwire leta ati: umukozi wa leta tumusaba kino kintu, uwikorera utwiwe tumusaba iki. Umwe wese mu migwi yose bagira ico bamuvuze ko mu kuririmba. Ubwo butumwa rero buze bukwire hose mu Barundi bari muri diaspora n'abari mu Burundi, bumve yuko turiko turakora ikintu co kwigishanya no kuremeshanya, ariko no guhanurana kugira ngo dushobore gushika ahantu. Abandi dukeneye n'abagira ivyese canke ama poèmes bivuga amazina. Mwerekane neza ingene Umurundi wese yogira uruhara kugira ngo dushobore gushika aho twifuza. Muzitire abononye, abahora batoba badatuma tutera intambwe, muvuge muti: ibi bihagarare. Ni ukuvuga abo bantu badukebure biciye muri kwa kwivuga amazina, vya vyese, n'ingene bovuga ingene Uburundi bwoba bwifashe n'ingene bwoba bumeze muri kazoza. Uwo ni uwundi mugwi w'abantu bahiganwa. Hanyuma rero ba bandi batwenza nabo badutwenze. Murazi ko tutoshika mu 2040 tudatwenga, sinzi ko muvyumva. Dushitseyo twajinyitse cane coba ari ikibazo. Tuzogenda dutwenga. Abadutwenza nabo baradufasha kuruhuka no gutahura no kutwigisha biciye mu gutwenga, mugabo bakatubwira ikintu gitwengeje muga kitwigisha, ariko kigamije guhindura ivyiyumviro n'imitegekere y'umuntu canke abantu. Naho rero nabo nyene abatwenza nibadutwenze, mugabo badutwenze batubwira bati: twari tumaze igihe twiziziwe n'iki kintu kibi, ubu turabohotse, tugiye kuba abantu bajana n'isi, bagomba kumera nk'ibindi bihugu aho bigeze mu iterambere. Urugamba rero rw'iterambere ntigworoha. Nico gituma abo bantu badutwenza turabakeneye kugira ngo uwakoze cyane akaruha ashobore kuruhuka. Ariko mission na message tubashakako ni gute izo comédies zabo zoca mu binyamakuru vyose, zoca ku ma social media hose, kubera ko zirimwo impanuro zigisha uwari gisuma kuba ari umuntu mushasha, zigisha uwahora ari kinebwe kuba ari umuntu akora cyane, zigisha uwahora ahohotera abandi ko yahindutse akarokoka, gutyo gutyo gutyo. Abo bantu batutwenza nabo badufashe gushika kuri ya mbona kazoza vyoroshe, kandi turiko turatwenga, turi mu muyondi twese. Abandi dukeneye n'abagira udukino, cyo no kwita udu sketch, bamwe bagira ama films n'abakina. Nabo nyene tugomba ko batangura gukina ibintu birora kuri iyo mbona kazoza. Abo rero nabo tubasaba ko bategura udukino duto duto kugira ngo nabo bashobore guhiganwa muri kino kintu cyo kwigisha abantu gutahura imbona kazoza no kuba inkingi rero y'iyo mbona kazoza, kwishigikira. Umwe wese akumva ati: ni igikorwa canje, si ic'igihugu, si ica leta, ni igikorwa c'Umurundi wese akunda igihugu ciwe. Abo nabo nyene turifuza yuko bodukorera utwo tuntu kugira ngo bice bigenda neza. Niyo migwi itanu rero tudondaguye twifuza yuko abantu bose boshobora guhiganirwamwo bakitabira kugira ngo bigende neza. Amahiganwa rero kuri ibi z'inkingi z'imbona kazoza atunganije gukurikira. Ubuye kugira kuwa gatanu niho tuzoba twakiriye abantu banyuma biyandikishije. Tuzoca dutangura gutegura abo bantu rero intara ku yindi, hanyuma tugire présélection, turabe ko abantu bose biyandikishije bakwije d'abord ibisabwa, canke ko banditse canke bazokora ibijanye n'icivugo twashaka ko bazokorerako cyane. Inyuma yaho rero amahiganwa atunganijwe yo mu ntara uku gukurikira: ku itariki ya 16 z'ukwindwi muri Buhumuza, ni ukuvuga murazi ko dufise intara zitanu nini nini zagutse ubu. Abo muri Buhumuza rero bose bazoca bagenda guhiganirwa muri Ruyigi. Isaha 3 z'agatondo. Ayo ni urutonde fatakibanza kugira amahiganwa atunganijwe ku bantu bose bagiye kwiyandikisha. Uwiyandikisha rero, abo aba muri Buhumuza, ni ukuvuga intara zigize Buhumuza, muca muzimenya, zimwe za kera sinigwa ndazitondagura, muca mwitegura kugira itariki ya 16 z'ukwindwi mugende guhiganwa mu kibanza kizoba caguze cane, kizoba kirimwo abantu nibaza ko bazoba barenga 5000, 10, kuko n'ibikorwa bizobera ku ma stade, ku bibuga binini binini vyagutse cane. Twifuza yuko rero bizoba biryoshe kurorera. Urumva ko hazobamwo ibintu bitwengeje ariko kandi vyigisha, azoba ari utuntu turyoshe kurorera. Hanyuma rero, kubera ko komite abazoba batanga amanota cane cane kuva mu ntara no kugera ku rwego rw'igihugu azoba ari umugwi presque umwe udahinduka, nico gituma aya mahiganwa yo mu ntara atazobera umunsi umwe, kugira ngo abatanga amanota bagume ari babandi, kugira ngo hageze finale tuzorabe tuti twagiye muri Ruyigi n'ahandi, twabonye ku vy'ukuri ingene ibintu, donc ntihabemwo uruhushane. Hanyuma rero ku itariki 17 hazoca habaho Butanyerera. Butanyerera nabo tuzoca duhurira i Ngozi. Aha ibibanza n'ibindi tuzoca tubibamenyesha mu minsi ikurikira, mugabo ni juste kugira ngo abiyandikisha babe baramenya ingene bitunganijwe. Naho nyene azoba ari isaha 3 z'agatondo. Hanyuma tuvuye ngaho tuzoca tuja i Gitega ku itariki 18, mu ntara yagutse ya Gitega. Naho nyene tuce tugenda i Gitega, ba bantu bose biyandikisha bagende guhiganirwa ahantu public, aho abantu bose baza kurorera ivyo birori. Hanyuma ku itariki 19 tuzoba tugiye muri Burunga, Makamba niho bizobera, nabo nyene azoba ari saa 3. Hanyuma ku itariki 20 z'ukwindwi tuzoba tugiye rero muri Bujumbura yagutse, bizoca bera muri Bujumbura mairie, naho nyene isaha 3 z'agatondo. Abazoba batsinze rero, ni ukuvuga abazotsinda mu ntara ni bangahe? Buri ntara turonderamwo abantu 15 ba mbere. Ni ukuvuga iki? Dukeneye umuntu wa mbere mu gucapa mu ntara n'uwamukurikiye kugira kugira gatatu. Aho mu gucapa turaronsa umugwi w'aba mbere. Mu baririmbyi turakeneye uwa mbere mu kuririmba, uwa kabiri n'uwa gatatu. Mu ma poème turakeneye uwa mbere mu kwivuga amazina, mu vyese, mu ma poème azi kubwira abantu mu mvugo iryohera amatwi no kubahindukiza no kubatwara kugira ngo batumbere ya mbona kazoza neza. Dukeneye uwa mbere, wa kabiri n'uwa gatatu. Hanyuma mu vyo kuri mu vyo muri twa dukino, naho nyene dukeneyemwo uwa mbere azi gukina neza n'uwa kabiri n'uwa gatatu. Hanyuma turakeneye na babandi rero batwenza, aba comédie, abagira ama comédie, bamwe batwenza, naho nyene dukeneyemwo uwa mbere, uwa kabiri n'uwa gatatu. Nabo rero dukeneye mu ntara. Urumva ko ari batatu kugwiza gatanu, ucobora abantu 15. Mugabo ubushimwe tubutegekanya uku gukurikira: uwa mbere mu ntara tuzomuha miliyoni 3, uwa kabiri aronke 2, hanyuma uwa gatatu aronke 1 umuriyoni. Ni ukuvuga dutegekanya imiliyoni 6 kuri buri discipline, ni ukuvuga buri gisata c'ihiganwa. Bisigura yuko twategekanije miliyoni 30. Ayo mahera nayo Abarundi baba hanze bakaba bariko barabitunganya neza cyane, bikazanura abatwara ibihugu. Abarundi baba hanze mu budasa bwabo bariko baraterera ku bwinshi kugira ngo ico gikorwa kigende neza. Ni ukuvuga rero ni ihiganwa ritunganije. Ariko rero abazoza muri finale ni bande? Abazoza muri finale ni batanu, umwe umwe yaserukiye discipline, ni ukuvuga ca gisata. Umwe yaba uwa mbere mu ntara, buri gisata, niwe azoza ku rwego rw'igihugu. Ni ukuvuga azoba dufise abantu batanu: uwa mbere mu gucapa, uwa mbere mu kuririmba, uwa mbere muri poème, uwa mbere mu gutwenza abantu n'uwa mbere mu gukina. Abo bazoca baza rero ku izina ry'intara, baze guhiganwa, barabe ko iyo ntara yabo yoba iya mbere muri ino higanwa ry'Inkingi z'Imbonakazoza. Hanyuma rero uwa mbere ku rwego rw'igihugu, urumva yuko azoba afise agashimwe keza cyane, agashimwe keza cyane. Urumva yuko mu ntara yaronsayo, uca wumva ku rwego rw'igihugu ingene agashimwe kazoba kameze, ni keza rwose. Hanyuma ku bijyanye n'imbonakazoza, amajambo make ni uko ihiganwa ritunganije. Hanyuma ikindi nagomba ce nababwira ni umwiherero w'indongozi, ni urundi rubanza dufise. Dufise imanza nyinshi cyane, dufise urundi rubanza rwo kuja mu mwiherero, kuko abarongozi ba diaspora bari ku nshuro ya mbere diaspora ibayeho, aho bavuga bati bafashe iminsi 3 yo kuja mu mwiherero kugira ngo baganire ibibazo vyabo bahura navyo bari hanze y'igihugu, ibibazo bahura bari ngaha mu Burundi, ibibazo bituma badatera imbere iyo bari, ibibazo vyo kutaja hamwe, ibibazo bahura navyo bituma n'ugize agatima ko gutera imbere bidakunda, kugira ngo dushobore kuraba ingene dutora umuturama w'ibibazo vyose tubona biduhanze nk'abadiaspora, tutibagiye no kugira ico tuvuze ku bibazo bihanze igihugu nk'Abarundi baba hanze. Naho rero tuzofata uwo munsi, iyo minsi 3, kuva ku itariki 25 kugera ku itariki 27, turi muri uwo mwiherero. Naha rero urumva mwoca mudufasha kugira ngo Abarundi baba hanze bose mubabwire ino porogaramu dufise. Twaratanze ubutumire, tuguma tubutanga n'ubu, ariko abo dutumira ni Abarundi bose bitwa ko barongoye abandi muri diaspora hari hanze y'igihugu. Abo wo tubasaba kwitegura bakaza, kandi twarabibwiye n'Abarundi bose yuko boshigikira izo ndongozi mu kubatekerera ikizotuma bamara iminsi muri uwo mwiherero, tuganira, tuyaga, kugira ngo tuzoje mu ndwi yahariwe Abarundi baba hanze, nk'uko mwavyumvise, du 29 au 31, dufise ijambo, twumvikanye, twaganiriye, tugiye kuganira n'indongozi z'igihugu, natwe dufise ico twumvikanye n'ico twaganiriye ku bibazo bitwereke nk'Abarundi baba hanze. Wakanatsinda bizotume tuja muri iyo ndwi yaduhariwe tunama rimwe, twumva ibintu kumwe, tutagiye kugira ngo tumare umwanya tudatumbereza ibintu. Hanyuma igihambaye rero, twaciye dutunganya diaspora homecoming ku itariki 27, kubera ko uwo mwiherero utazoba urimwo Abarundi bose bamaze gushika i Burundi ico gihe baje kwitaba indwi yahariwe Abarundi baba hanze. Tugomba ko nabo boca baza rero muri diaspora homecoming. Umurundi wese azoba amaze gushika i Bujumbura ku itariki 27, hasigaye umunsi umwe ngo tuje muri ya ndwi yaduhariwe, tugomba ko duca duhurira mu kibanza rero kinini gose cagutse, kugira ngo tumenyane, dusangire, twiginane, turuhuke. Abadiaspora turaruha cyane, murabizi. Tuje tuba tuje kuruhuka, turuhuke, tunezerwe, twiginane, ariko turi kumwe namwe n'Abarundi bo ngaha. Ni ukuvuga mu ijambo rimwe, turamukanye n'abiwacu. Hanyuma tuje rero no kuraba ca gikorwa Abarundi baba hanze bitangira cyane. Wa Murundi yari hanze yatanze amadolari 5, yatanze idolari 1 ryiwe kugira ngo runo rubanza rushoboke, nawe aze kuraba ico yaruhiye n'ico yatangiye amahera yiwe. Mu majambo make, murumva yuko le 27 ariho azoba ya finale. Ya finale rero y'Inkingi z'Imbona Kazoza, murumva ko izoba muri ambiance. Hazoba harimo igice ca mbere kizoba kigizwe na rya higanwa rya bamwe batsinda mu ntara, igice ca kabiri kigigwe no gutanga ubushimwe ku bazoba babutsindiye, hanyuma igice ca gatatu kigigwe rero no kwiginana, tuje muri ambiance, turyoherwe, bizobe bimeze neza cyane. Abaririmbyi bo ngaha n'abaririmbyi bavuye muri diaspora batunezereze, bize bigende neza. Uwo munsi rero mba tuzoba turiko turatwenga rwose, bizoba bimeze neza, kanatsinda tuzoba tumerewe neza, kuko tuzoba turiko turafata inzira imwe twese yo kuba mu nzira itujana kuri ya nkingi y'Imbona Kazoza. Hanyuma ikindi rero gikomeye, iyo événement ya gatatu, urumva ko ama événements ari menshi. Événement ya gatatu ni tuvuye muri iyi ndwi yaduhariwe rero, imbere yuko dusubira iyo twaje tuva, tuzoca twakira bagenzi bacu rero tubana mu bihugu bitandukanye iyo turi ku isi, ico twise East Africa Diaspora Summit. Azoba ari ku nshuro ya mbere dutunganije kino gikorwa kugira ngo dushobore kwakira Abakenya, Abatanzania, Abasudani, Abakongomani, ibyo bihugu 8 vyose bigize Afrika y'Ubuseruko. Nabo bazoba baje kwifatanya natwe nk'abadiaspora, barabe ingene twitunganije, hanyuma kandi duhanahane ivyiyumviro n'ubumenyi, twongere kandi tumenyane, kandi tugire n'ico nokwita plateforme duhuriramwo nk'abantu basanzwe bava mu karere kamwe, ariko bongere kandi barabe opportunité, co nokwita akaryo canke amahirwe ashoboka y'umugwizatunga wo kuza gushira mutawe muri kino gihugu, opportunité d'investissement zishoboka. Naho rero aho zoca tumarana indwi yose. Turi kumwe nabo, twicarana, dutemberana, tuja hirya no hino, turi kumwe n'abatandukanye mu nzego z'igihugu kugira ngo bize bigende neza cyane. Nivyo rero mu majambo make nagomba kubabwira uno munsi. Izi événements murumva ko zidasanzwe, ni nyinshi, ni nini, ariko kandi dufise n'umwanya muto, tugomba ko zigera kure. Impact zitanga mwazumvise, ni kugira ngo mudufashe.